Dibe. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Jai. Oh, jai, jai, jai. Oh, Pavitra Atma ahi dibi de. Ashe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jai. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Mon hriday khulibi de. Hallelujah. Mon hriday khulibi. Isor logote kotha kuribi. Isor logote apni laga dukh taklif kobi. Chinta na kuribi. Homoi karne chinta na kuribi. Isor apni logote thaki ase. Pavitra Atma ami khan laga majote thaki ase. Oh, Pavitra Atma, Pavitra Atma, Pavitra Atma. Chule, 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 chule Prabhu, chule Prabhu. Touch, touch, touch. Hallelujah. Isor laga Atma. Oh, ami khan laga majote swagat kuri ase. Oh, chule, chule. Mon hriday bhangai dibi. Mon hriday bhangai dibi. Prabhu Jisu laga Atma para kam kuri dibi. Hallelujah. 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 Chule, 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 chule. Oh, bimar laga atma. Prabhu Jisu laga naam te khidai di ase. Heal, heal. In the name of Jesus, be healed. Hallelujah. In the name of Jesus, oh, be healed. Hallelujah. I cast out all the demon power. Hallelujah, hallelujah. Oh, Saitan laga chal, Saitan laga, oh, chal manu ke bandhan kuri rakha laga, oh, sukh shanti na thaka laga atma ke khidai di ase. Holy, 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 holy. Chule, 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 chule. Oh, jiman bi bandhan te rakhi ase, Prabhu Jisu laga naam khuli di ase. Oh, business laga, service laga, oh, etu bi khuli di ase. Hallelujah, hallelujah. Ashish de Prabhu, ashish de, chule Prabhu, chule Prabhu, chule Prabhu. Hallelujah, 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 hallelujah. Chule. Jai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Chule Prabhu, chule, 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 chule. Oh, mon hriday khuli de. Isor logote kobi. Apuni laga mon chinta. Oh, mon hriday khuli Isor logote kobi. Manu logote nakobi. Isor ami khan laga majote apuni laga prarthana huni ase. Jisu logote kobi. Chule, chule, chule Prabhu, chule, chule. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, Prabhu Parmeshwar, akash prithvi srishti kura laga, jivan mukti dia laga. Hallelujah, Pavitra Atma ahi di, chule, chule, bimari, doctor, nurse, dawai pani para napara laga, Prabhu Jisu laga naam te bhangai di ase. Oh, dush atma, oh, manu ke bandhan kuri rakha dia laga, bimar laga atma etu khedai di ase. Holy, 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 holy. Daya karo Prabhu, daya karo, daya karo, daya karo Prabhu, daya, daya karo. Hallelujah, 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 hallelujah. Jai, jai, jai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jai. Oh, bimar laga atma khidai di ase. Oh, dukh taklif pa laga atma khidai di ase. Discourage howa laga etu khidai di ase. Hallelujah, hallelujah. Jivan de Prabhu, jivan de. Naya jivan de Prabhu, naya jivan de Prabhu. Abhishek kar de Prabhu, abhishek kar de Prabhu. Hallelujah. Chule, chule, chule. Hallelujah, hallelujah. Oh, Isor. Chule, Prabhu. Rasta khuli dibi. Atma kam kuri dibi. Apuni laga Pavitra Atma ahi dibi. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Chule, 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 Prabhu. Isor, Isor rasta khuli dibi. Isor morom kuri dibi. Oh, gyan dibi, buddhi dibi. Apuni laga Pavitra Atma para. Oh, bimar laga kishim kishim laga. Oh, che. Oh, morom kuri dibi de. Hallelujah, hallelujah. Chule Prabhu, chule Prabhu, chule, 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 chule. Rasta khuli dibi. Jai. Ampio, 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 ampio. Jisu laga kini, Jisu Prabhu kini, Prabhu Jisu, rasta khuli dibi. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Prabhu Jisu, apuni logote ahi ase. Chule, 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 chule. pavitra atma. Oh, apuni laga lahu pra, Prabhu Jisu. Oh, sapha kuri dibi de. Apuni laga lahu pra sapha kuri dibi, Prabhu Jisu. Dukh taklif laga, kobole napara laga bimari bishi loi kena ahi ase. Prabhu, chutkara de, Prabhu, chutkara de. Prabhu, chule, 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 chule. Hallelujah, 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 hallelujah. Atma, atma, pavitra atma, pavitra atma, pavitra atma. Chule, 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 chule. Oh, pavitra atma ahi ase de. Pavitra atma ahi ase. Pavitra atma. Eki logote mili kena ekta pratna kuribo. Aji tu dusra pratna tu eku nadhuribo, hoilebi aji ami khan nijor laga prayer points ki loi kena ahi ase. Nijor laga life te, nijor laga ghor karne, parivar karne, education karne, service karne, alag alag pratna bishay loi kena ahi kena bi thakibo pare. Konba bimar karne ahi kena bi thakibo pare. Eki logote aji ami khan yate Isor laga ghor te thaka tu dusra karne aha nohoi. Time pass karne aha nohoi. Dusra laga maksad karne yate jama kura lobo nohoi. Hoilebi sob Isor ke dhanyabad dibole, Isor logote madad mangibole yate jama kurina thaki ase. Apuni ke nahudibo, hoilebi nijor para ki jane ase, ki laga pratna bishay ase jane, etu karne eki logote mili kena aji apuni laga prayer points ki loi kena ase, ami khan mon khuli kena eki logote pratna kuribo de. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Alha ki bi asale bolo le gani. Aja bolo ki assembly bolo lo no sakta. Ipio. Alo kisiri kabai Jisu Kristo. Asare Jisu ki lo bi ba. O Jisu itam la ki ajo ki ki itam la ki dalo ba ni. Ni thank you. Hukum lam lam ke tono Jisu ki lo. Hukum ka ye ki pe kane ke tono. O Jisu ni ye ni ke to kum la kanu ngam ke na. Impio, Satan nam condition chin dolo, misunderstanding. Oh, ele Jisu ki lo kum mo ki mo. Dibo, aki dolo. Em se bukas pine. Alo no kukus pine. Alo mo kin tani yus pine. Alo ki ba ake de boro pole ran ke ne kin ke tats. Kukus ma kats. Ka kum ba tsu de sa ki ni boro. O Jisu ke. O Jisu. Anjun kan. Amen. Spare time rakhi di ase, kunba homoi lobole mon ase koile lobole paribo. ase. Ami etia homoi loi kena utha toh Isor ke thanks dibole karne utha laga ase. Ami olop din jordi kuri kena moi ghor chari kena ja hoile, apni khan para Isor logote prarthana modot kuri dia karne eku bi dikdar nohoi kena 10 din toh moi bhal para he jai kena aru ahibo parise. Ami anki bhabna kuri kena jaise, etu moi laga chokra, moi duijon ja toh hoile tai toh ula nai, hoile bi gaon jibon te eku bi dukh nohoi kena bhal para he jai kena aru ahi punchibole dise de, koina apni ke thanks dibole karne khara kuri ase. New Testament te ekta Bible verse sabo, Galatians chapter 6. New Testament te ami khan Bible verse ekta sabo. Galatians chapter 6, verse 7. Verse 7 te puri kena jabo. Do not deceive yourself. No one makes a fool of God. A person will reap exactly what he sows. If he sows in the field of his natural desire, from it he will gather the harvest of death. If he sows in the field of the Spirit, from the Spirit he will gather the harvest of eternal life. So let us not become tired of doing good, for if we do not give up, in a time we will come when we will reap the harvest. Notun sal ahi ase, notun mohina te, notun sal, sabse poila mohina te ami khan thaki ase, January laga mohina te thaki ase. Etu karne January laga mohina para loi kena 31st December tak ami khan sob plan kuri kena baba ama khan hobi sob ekta yojana banai kena jabole ase. Etu para aji laga sham te ami baba ama khan ke ete biswasi khan jiman bi ahi kena thaki ase, sob logote kobole mon thaka tu, "You will reap what you sow." Apni ki bijon halibo etu pabo, etu kobole ase. Apni ki bijon halibo etu pabo. Alu halile alu pabo, mircha halile mircha pabo, dusra sabji halile etu pabo, hoile bi alu hali kena mircha pa laga nohoi. Mircha hali kena alu pa laga nohoi, hoile bi apni ki bijon halibo etu pabo. Galatians chapter 6 verse 7 to 8, ete para koa nishina. Notun sal te ahi jaise, bhal lagaile tu bhal pabo, biya halile biya hi ulabo. Aro bhal kam kurise koile tu bhal hi ulabo, aro Isor ke dhuri kena itu sal spend kurile Isor hi ami khan ke bachabo. Hoile bi biya halise koile ite Bible para koa nishina ami khan laga harvest tu ki ase koile tu bodnam. Ami khan laga harvest tu ki ase koile tu death. Itu hi pabo koise. Atma para bijon halise koile tu eternal life pabo. Hoile bi mangso phale desire para halise koile tu ki pabo koise? Tate eku nai, hoile bi death, bodnam hi hobo, noksan hi hobo. Galatians chapter 6 itu para hi itu koa ase. Etia hilly area, Mokokchung hobi, Zunheboto hobi, Wokha phale hobi, hilly area khan tu January, February, March tu notun kheti katia laga. Pura tayari kuri kena sob baba ma khan tayari kuri kena ekdam busy hoi kena notun kheti bisara laga, jaga jaga pura survey kura laga. Itu laga homoi ase. Ami khan town phale tu nohoile bi, bosti phale tu thanda hoile bi tai khan January, February, March tu notun kheti kati kena tai khan kheti bari kuribole laga homoi ase. Nijor nijor laga kheti te, aro ama khan tu, especially ama khan tu bishi smart ase. Bijon khan bi bhal bhal sob collection kuri kena, "Itu bijon bhal hole, itu mati karne bhal hobo. Itu mati biya ase, itu makai bishi halibo." Makai hobi, ki ki hobi, ama khan para pura tai khan evaluation kuri kena, tai khan laga collection bhal bhal bijon sob loi kena, jama kuri kena, biya khan tu pelai kena, enika kheti bari karne tayar kura karne ase. Aro kon para bhal bijon loi kena, mehnat kuri kena, bijon halibo end of the year. Sal khotom hoa time te, tai khan bhal harvest khushi para ja laga bi ami khan December, November, December enika harvest pa laga bi dikhi ase. Galatians chapter 6, verse 7 para loi kena 8 tak ite koa ase, Isor ke nathakabi, did not deceive, nijor ke nathakabi, na? Dhoka baji nakuribi. Do not, nijor ke dhoka nadibi. Nijor ke hi pagla nabanabi aru Isor ke fool nabanabi. Itu koi ase, do not deceive yourself. No one can make a fool of God. Isor ke pagla banabole naparibo. Nijor ke bi dhoka baji nakuribi aru Isor ke bi pagla kuribole naparibo. Itu koi ase, manu ki bijon halibo, itu hi pabo. Kon bi Isor ke pagla kuribole naparibo. Apuni ki halibo, itu hi pabo. Apuni ki kuribo, ki kam kuribo, itu laga hi receive kuribo koi ase. Mangso pali hali ase koile tu mangso pali hi pabo. Atma para hali ase koile tu atma hi pabo ase. Mangso pali hali ase koile tu khali ki kobo? Bodnam hi bodnam lobo. Noksan hi noksan hobo. Aru tate eku bhal nai. Death, mirtu ase. Itu koi ase. Hoile bi kon manu para atma para bijon hali ase, suku pani giri kene Isor laga kam kuri ase, they will inherit the kingdom of God, eternal life. Itu koi ase. Tai khan Isor laga kingdom, Isor laga eternal life tu tai khan laga hi hobo. Itu koi ase. Betoi para biya bijon hali ase koile tu Isor para hi tai para ami logote judgment kuribo to. Betoi para Isor ke juka ase koile tu Isor para hi ami laga kam hisab para hi ami ke judgment kuribo. Ki karne ami pastor ase? Bhal hoile bi, biya hoile bi, pastor ase to. Biya kam kura ase koile, unfaithful thaki ase koile to, Isor para hi ami ke judge kuribo. Ami ketia bi prosperous hobole naparibo. Ami para biya kam kuri ase koile, biya bijon hali ase koile to, kile apni biya bijon halise? Ami logote hi decide kuribole ase. Itu nishina sob logote kon bi polabole naparibo. Bible thik ase. Mangso pali hali ase koile tu mangso pali pabo, death pabo. Hoile bi atma para, Isor para faithfully kura khan tu Isor para hi itu laga hissa para tai khan laga upor te inam dibo. Biya dia khan tu tai laga upor te judgment bi ahibo. Apni faithful kura nai. Apni faithful para imandari para kam kura nai. Apni laga itu ase koi kena sob laga upor te decision itu nirnay, judgment tu ahibo, itu laga kothai koi ase. Kon bi polabole naparibo. No one can escape from it. Kon bi polabole naparibo. Ami tu alag ase, ami tu bura hoi jaise, ami tu chutu bacha ase, ami dangor ase. Itu nohoi. Hoile bi atma te chutu dangor nohoi. Sob laga upor te responsibility di kena thaki ase. Aji apni ami bijon kot hali ase? Aji apni laga paribar, ami laga paribar, ami laga jiban apni bhal bijon phelabole pari ase na nai? Itu ase. Bible para ki koi ase? Bijon kot hali ase? Aru kinika bijon hali ase? Bhal laga mati te phela ase na, biya te phela ase na, bijon apni logote hath te thaka toh ki nishina bijon ase? Itu Isor laga ichha para pari ase na nai? Itu hi ami khan ke hudi ase. Apni ready kuri kena, tayar kuri kena, itu sal 2026 te bijon phelabole, Isor laga kam kuribole thaka toh kinika nishina bijon dhura ase? Na mangso phale, yate Bible para koa nishina mangso phale ami khan itu bijon toh dhuri kena thaki ase. Ami khan laga upor te ase de, baba ma khan. Apni kinika bijon phelabo, nijor laga khushi. Hoile bi, duita rasta ase. Bible para itu koi ase. Bhal phelale bhal pabo, biya paile biya hi pabo. Itu koi ase. Ami bi ite para hi tayar kuri ase, ami para hi ite hi bohi lagi ase. Itu sal tu ki hobole ase ho? Kinika bijon phelabole ase ho? Imandari para kuribole dibi, koi kena pratna kuri ase. Isor laga cross te sai kena, Isor laga face te sai kena, bishwas rakhi kena hi jia ase. Baba ma khan, ami khan laga, ami laga upor te, apni laga upor te ase de. Kinika bijon phelabole ase? Kinika kam kuri kena jabole ase? Bhal phelabole ase na biya phelabole ase? Ami khan itu bhal para examine kuribo lage. Bible para ekdam clear koi ase. Atma para phelale eternal life. Mangso phale bhabi kena desire, nijor laga desire para kurise koile toh tate eku nai. Death, mirtu ase koi ase. Ami college te thaka time te ami khan laga professor para ki koise? If you want friend, be friendly. Apni sathi khan bishi lagi ase koile na, sob logote friendly thakibi. Manu khan bishi apni logote friendly kuri kena apni khan, ami laga sathi sathi tu bishi hobo koise. If you want respect, give respect. Eneka koa ase. Manu apni respect lagi ase na, poila apni manu ke respect dibi. Ethi koa ase. Apuni officer hobole mon thakile, officer manu khan ke respect kuribi. Apuni pastor hobole mon thaki asile, pastor kuribi. Priest hobole, women, youth, Sunday school leader hobole, manu nishina, kun tu nishina hobole mon thaki ase, itu manu ke respect dibi. Respect inika apni laga jivan te bi ahibo koise. Hoile bi biya kam kuribo, kinika bhal ami laga jivan te ahibo? Ami apni laga motive, apni laga intention tu alag ase, kinika bhal ami laga jivan te ahibo na? Itu sob tu mangso bali jai jaise. Itu pra apuni aru ami laga parivar 2026 ki vision hali bole ase ho? Ami khan ki vision dibo, ki kheti dibo? Chutu bagan hobi, lai pata halile lai pata hi ulabo. Dhania pata halile dhania pata hi ulabole ase. Dusra eku alag na ulabo. Itu nishina atma te bi ami khan enika tayar kuribo lage. Science te Newton third law of motion te ki koise? Every action there is an equal and opposite reaction. Enika koa ase to. Bhal hobi, biya hobi, apuni ki kuribo, itu laga reaction tu ahibo to. Ball enika wall te, ball phela tu kiman jor pra ball wall te maribo, enika force ami logo piche te bi ahibo, itu koa ase. Bhal kam kurile bi ahibo, biya kam kurile bi to wapas to ami ke hit back kuribo. Itu la kotha koa ase. Itu ami khan chutu high school te thaka time te Newton third law of motion. Itu same equal. Ki kam kuribo, ki vision halibo, itu phal tu ami hi pabole laga itu hi koa ase. As a Christian, baba ma khan, ami khan bhal pra bhabona kuri sabo lage de. Spiritual life tu bacha laga khel nohoi. Itu pra New Year laga mohina pra koise, napara to ami khan decision nolobo lage. Hoile bi Isor ami ke bi atma te grow hobole dibo lage. Itu pratna kuribi koi kena ami khan itu bi koi thakise. As a Christian, ami khan na ki khabo lage, ki nakhabo lage, kot te birabo lage, nakobo lage, ki kobo lage, nakobo lage, itu sob ami khan bujibo lage. Christian hoa tu ami khan tu sob tu ekdam hushiar kuri kena, evaluate kuri kena, examine kuri kena, itu kotha kobo lage, itu khabo lage, itu nabirabo lage, addiction. Christian ko asole bi nasha kura manu bishi ase to. Christian family ko asole bi, ite bi daru kha ase, ite bi nasha pani kuri kena broken family bishi ase. Ek rati bi chain pra humabole napari kena inika thaka laga family khan bi ase. Ami khan Christian hua tu atma te mature hoi kena ki hobo, ki nakuribo, ki khabo lage, ki kobo lage, itu bhal pra ami khan examine kuri kena hi Christian life tu jabo lage de. Nohile Galatians chapter 6 pra koa nishina ami khan consequences, judgment ami khan laga opor te ahibo. Bhal hobi, biya hobi, ami khan laga opor te Isor pra hi judge kuribo koa ase. Psalms number 1, verse 1 te ki koise? "Blessed is the man that walk not in the counsel of the ungodly." Inika koa ase. Isor jana manu khan tu biya laga rasta te ketia bi nabirabo koise to. Isor jana manu khan tu biya jinis ketia bi nachubo koise. Isor jane manu khan tu ketia bi biya kotha nakobo koise. Hoile bi atma pra tai khan ke control kuribo koise. Ite Psalms number 1:1 te koa ase to. Isor jane manu khan tu, "Blessed is the man that walk not in the counsel of the ungodly." Hindu Muslim khan logote letra potra kora laga etu ketia bi enika nakuribo koa ase. Isor jane manu khan tu. Hoile bi Isor jane manu khan tu hudai din atma pra hi direction di kena, "Itu kuribi de, itu kuribi de, itu nakuribi de, itu galti ase de." Tai khan ke direction diye. Ami khan itu koa ase. Ketia bi tai khan biya laga rasta te nabirabo, biya kotha nakobo. Hoile bi Isor laga jane manu khan tu atma pra hi borta hoi kena itu kuribi, itu nakuribi. Itu koa ase, itu koa ase. Dibe. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Jai. Oh, jai, jai, jai. Oh, pavitra atma hi dibi de. Ashe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jai. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Mon hriday khulibi de. Hallelujah. Mon hriday khulibi. Isor logote kotha kuribi. Isor logote apni laga dukh taklif kobi. Chinta na kuribi. Homai karne chinta na kuribi. Isor apni logote thaki ase. Pavitra Atma ami khan laga maje te thaki ase. Oh, Pavitra Atma, Pavitra Atma, Pavitra Atma. Chule, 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 Prabhu. Chule, Prabhu. Touch, touch, touch. Hallelujah. Isor laga Atma. Oh, ami khan laga maje te swagat kuri ase. Oh, chule, chule. Mon hriday bhangai dibi. Mon hriday bhangai dibi. Prabhu Jisu laga Atma para kam kuri dibi. Hallelujah. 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 Chule, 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 chule. Oh, bimar laga atma. Prabhu Jisu laga naam te khidai di ase. Heal, heal. In the name of Jesus, be healed. Hallelujah. In the name of Jesus, oh, be healed. Hallelujah. I cast out all the demon power. Hallelujah, hallelujah. Oh, Saitan laga chal, Saitan laga, oh, chal manu ke bandhan kuri rakha laga, oh, sukh shanti na thaka laga atma ke khidai di ase. Holy, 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 holy. Chule, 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 chule. Oh, jiman bi bandhan te rakhi ase, Prabhu Jisu laga naam khuli di ase. Oh, business laga, service laga, oh, etu bi khuli di ase. Hallelujah, hallelujah. Ashish de Prabhu, ashish de, chule Prabhu, chule Prabhu, chule Prabhu. Hallelujah, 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 hallelujah. Chule. Jai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Chule Prabhu, chule, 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 chule. Oh, mon hriday khulibi de. Isor logote kobi. Apuni laga mon chinta. Oh, mon hriday khulibi, Isor logote kobi. Manu logote nakobi. Isor ami khan laga maje te apuni laga prarthana huni ase. Jisu logote kobi. Chule, chule, chule Prabhu, chule, chule. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, Prabhu Parmeshwar, akash prithvi srishti kura laga, jivan mukti dia laga. Hallelujah, Pavitra Atma ahi di chule, chule, bimari, doctor, nurse, dawai pani para napara laga, Prabhu Jisu laga naam te bhangai di ase. Oh, dush atma, oh, manu ke bandhan kuri rakhai dia laga, bimar laga atma etu khedai di ase. Holy, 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 holy. Daya karo Prabhu, daya karo, daya karo, daya karo Prabhu, daya, daya karo. Hallelujah, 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 hallelujah. Jai, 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 jai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jai. Oh, bimar laga atma khedai di ase. Oh, dukh taklif pa laga atma khedai di ase. Discourage howa laga etu khedai di ase. Hallelujah, hallelujah. Jivan de Prabhu, jivan de. Naya jivan de Prabhu, naya jivan de Prabhu. Abhishek kar de Prabhu, abhishek kar de Prabhu. Hallelujah. Chule, chule, chule. Hallelujah, hallelujah. Oh, Isor. Chule, Prabhu. Rasta khuli dibi. Atma kam kuri dibi. Apuni laga Pavitra Atma ahi dibi. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Chule, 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 Prabhu. Isor, Isor rasta khuli dibi. Isor morom kuri dibi. Oh, gyan dibi, buddhi dibi. Apuni laga Pavitra Atma para. Oh, bimar laga kishim kishim laga. Oh, che. Oh, morom kuri dibi de. Hallelujah, hallelujah. Chule Prabhu, chule Prabhu, chule, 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 chule. Rasta khuli dibi. Jai. Ampio, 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 ampio. Jisu laga kini, Jisu Prabhu kini, Prabhu Jisu, rasta khuli dibi. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Prabhu Jisu, apuni logote ahi ase. Chule, chule, chule. Pavitra Atma, Pavitra Atma. Oh, apuni laga lahu para, Prabhu Jisu. Oh, safa kuri dibi de. Apuni laga lahu para safa kuri dibi Prabhu Jisu. Dukh taklif laga, kobole napara laga bimari bishi loi kena ahi ase. Prabhu, chutkara de Prabhu, chutkara de. Prabhu, chule, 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 chule. Hallelujah, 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 hallelujah. Jai de Atma, atma, pavitra atma, pavitra atma,